Imró a fearan Peile Dhaingean Uí Chúis in ag níomh bríd ó Roscommán I gclifa Ceannais Peile na hÉireann Dé Domhnaigh I barc an Chrocha. Tá sceitmíní le bra I Bhunscoil an Chlochair sa Dhaingean agus iad ag olbhú don lá mór. Tá gansaithe agus daithne na foireann á gathmh acu, áhrán árá acu agus póstéir an dhearra acu chomá. Is é pádra go Craobh me iad banistóir an agus tám anna brodúlas. An imór is fearlam ná Dylan ó Gaeilge mar imríimiid Nuacht céine an ghirt is sár móra agus bíonn sé códáasla na gcónaí. Tá méid dul suas go dtí parc an Craobh ag gleime clán agus tá méid súil go mór leis agus is tóca beag an bua ag an Dhaingean. Imrím fé haon díag leis an Dhaingean agus thugann sé spreagadam. Ní hí daoine óga an cheantar amháin ag tugsú leis an glyfa mór. Aber háit me sér úntach timpla bhaile na hógánaigh bisiad I parc Corcaigh Dé Domhnaigh léana dromí agus bíon anna atmosférán agus tún siad spreagamór don frin. Tá dáltaí Bhunscoil an Chlochair bís contaisteal go parc Chrocha Dé Domhnaigh agus iad ag gura Craobh na hÉireann na hórteáile lo. Conor O'Donnell Nuacht Cúla4, Dhaingean Uí Chúis, Curca Gaoine.